Жаратылыш, nature, природа. Тоо, mountain, гора. Көл, lake, озеро. Дарыя, river, река. Деңиз, sea, море. Океан, ocean, океан. Токой, forest, лес. Бакча, garden, сад. Чөп, grass, трава. Газон, lawn, газон. Бак, tree, дерево. Гүл, flower, цветок. Өсімдік, plant, растение. Жаны бар, animal, животное. Куш, bird, птица. Балық, fish, рыба. Аба, эя, воздух. Су, water, вода. Жер планетасы, the Earth planet, планета Земля. Қырғыз жері, Қырғызland, земля қырғызская. Жер, ground, грунт, земля. Таш, stone, камень. Асқазо, rock, скала. Жар, cliff, утес. Кум, sand, песок. Чөл, desert, пустыня. Кумжек, beach, пляж. Жамғыр, rain, дождь. Мөндір, hail, град. Қар, snow, снег. Күн, sun, солнце. Ай, moon, луна. Жылдыз, star, звезда. Бұлут, cloud, облако. Шамал, wind, ветер. Жел, breeze, ветерок. Чағылған, lightning, молния. Күнгір-күрі, thunder, гром. Асман, sky, небо. Өрен, valley, долина. Адыр, hill, холм. Булақ, spring water, родник. Мөңгү, glacier, ледник. Шарқыратма, waterfall, водопад. Үңкір, cave, пещера. Вулкан, volcano, вулкан. Жер титірі, earthquake, землетрясение. Сель, flood, паводок. Құрғақшылық, drought, засуха. Жайло, жайыт, pasture, пастбище. Тала, field, поле. Қапчығай, gorge, ущелье. Қыш, winter, зима. Жаз, spring, весна. Жай, summer, лето. Күз, autumn, осень. Айлана чөрі, environment, окружающая среда. Үч тил билүү азыркы замандын талабы. Урматтуу туугандар, эгерде чындап чыгарылыш жаккан болсо, анда баш бармагыңарды жогору багыттап, мыкты деген белгини басып бизге катталып кетиңиздер.